Bueno, amigo, ya hemos quitado el ruido del problema de la bomba. Pues ya únicamente lo acosté y lo acomodé la bomba. Y tuve que echarle el aflojatodo para que en el eje del motor y la bomba para que quite el ruido. Y ya, y al fin ya jaló la bomba. Yes. Nos ve.